Гәдоуҭа араион иааизакны афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа аҟнытә 30 миллион мааҭ азоужьын. Жьҭаарамзазы аплан инақәыршәаны Афон Ҿыц аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Афымца ихшарҭақәа хԥа ирҿыцны еиҭашьақәдыргылеит. Абри ижәбо ахыбра 60-тәи ашықәсқәа рзы иргылан. Убарҭ ашықәсқәа раахыс 2019 шықәсанӡа араҟа иҟан афымца ихшарҭа аномер 337. Иахьа афымца ихшарҭа еиҳа иҿыцу ахыбрахь ииагоуп. Амыругақәа зегь ԥсахуп. Абраҟа иԥсахуп оборудование, высоковольтное оборудование, иҿыцны ащитовойқәа роума, низковольтное оборудованиеқәа, ащитовойқәа рызегь ҳаԥсахит, атрансформаторқәа мощностьла иҵегь еиҳау иқәҳаргылеит. Ҳарҭ абри аподстанциаҿы иааҳгеит акабельқәа, иҵегь зымчхара иҳараку, аток шьҭырхратәы ҩ-цырак иҿыцны ишьҭаҳҵеит. Арезерв ҳасаблагьы иаргьы иҵегьы амчхара иаҳа иӷәӷәахоит. Иԥсахуп 3 километрак рҿынӡа афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Даҽа убриаҟара анышә иҵаҵаны имҩаныргеит. Ари ижәбо афымца ихшарҭагьы шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. В примечательном месте около озера с лебедями в Новом Афоне нами проведены работы по капремонту здания РП. Установлено новое оборудование, также высоковольтное и 0,4. Установлены новые трансформаторы. Выполняется капремонт здания, это перекрытия, заливаются новые полы, выполняется или выполнена подливка фундаментов под оборудование. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ари афымца ихшарҭа ахыбра ахыҵәрагьы ашәра апланс ирымоуп. Иара убас ирыԥсахуеит уи ашәқәагьы. Ақалақь агәҭа иргылоу афымца ихшарҭа атуристтә қалақь Афон Ҿыц аԥшӡара ԥхасҭанамтәырц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.